Поэзи ӕвдисы дуджы иууыл карздӕр ӕмӕ арфдӕр монон фарстытӕ, афтӕ ма ӕрдзы рӕсугъддзинад. Ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъыты фӕрцы йӕ миддуне ӕнкъарын ӕмӕ ӕндӕртӕн равдисыныл архайынц бирӕтӕ, фӕлӕ алкӕмӕн нӕ бантысы уый. Ирыстоны ис ахӕм стыр поэттӕ, кӕцыты нӕмттӕ зындгонд сты дунейы адӕмтӕн. Уыдоны фыццаг у Хетӕгкаты Къоста, йӕ фӕдонтӕ не мдугонтӕ Джуссойты Нафи, Дзуццаты Хадзы-Мурат, Козаты Исидор, Бестауты Геуӕрги, Мӕргъиты Къоста, Хаджеты Таймураз, Джыккайты Шамил ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ кӕд арӕх фехъусӕм, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон поэзи цадӕггай фӕстӕмӕ алӕууыдысты, уӕддӕр уый афтӕ нӕу. Махмӕ ис ахӕм поэттӕ, кӕцыты сфӕлдыстад уӕрӕх чиныгкӕсӕгӕн афтӕ хорз зындгонд нӕу, фӕлӕ уыдон сты хистӕр фӕлтӕр поэтты хъуыддӕгтӕ дарддӕргӕнджытӕ. Нырыккон ирон поэзи кӕд зӕрдӕ фӕндиаг нӕ, уӕддӕр ӕмдзу кӕны рӕстӕгимӕ. Дуджы ӕндӕвдад, йӕ комулӕфт ӕмӕ цаутӕ домынц ног хъуыдыкӕнынад, кӕцы ӕндавы райдайӕг поэтты аивадыл дӕр. Ӕхсызгон хъуыддаг у рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ нӕм чингуыты тӕрхджытыл кӕй фӕзыны ног авторты фыст чингуытӕ. Ирон поэзи, ирон аивадон литературӕ у цардӕгас ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ нӕм ноджыдӕр фӕзынӕд аивадон ныхасы ног фӕлтӕртӕ, нӕ литературӕмӕ аккаг хуындзаутӕ. Кокойты Анжела, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.